MLA Joyram Ingling pen Edon Hemipia Phan Hem Kim PC K Hijanang Bong Kaching Honang Tek Chepaklang. Jakhong ni phaing kora hini pen inter district kachilenga warsai kangha. Manja naka checking humni kanghua gari kene. Kaching hon kar bisalang dora dona phan nilhin penari kang sama kardumang pachiriklo kardom. Pini karbing long live prime time birta long pen nili birta thanmang phi sami Julie Bepe nonar juik tha birtang ton pen. Hawar ke hat LEC angkang arlo kadai kruarong amekar Bikram Singh terang lapen sangpi kungri ing tipi pen osomar bang hini doderapi Bikram Singh terang abang kaprek arlo sopen katlin rap phira job ningkan kepleng derapita apiso aso along an nang kahumri aviderlo. Bang sojok kedamtang ningkan kep angbong Bikram Singh terang achor sangpi kungri ing tipi lapen asupia kleng hunmanim terang pi lapen asopo abor terang pensi dobomlo. Sangpi kungri ing tipi abang aning cepaning ding bomsi methang asomar reng nangji lapen thek nangji pura chongdat bomsi dobomlo. Bon ta ningkan kep apia bangke kedo kethak ahem kawe methang ahem arve klopra bangbongta jarsi lunsi dobomlo. Lapu kungri ing tipia bang methang ahem kachi kimja phanta abidi avedetsi jonghele hem arveli prapseta aning chapang sampensi dothak bomlo. Bangso puthak Hawar ke hat MLA Joyram Inglengar julongsi kungri ing tipia hem kimpi bonsi K Hijanang bong kaching hon lapen kajijin song thek chepaklang pong. Daga bangke laso hem ke aprason litotsi Sangpi kungring tipi lapena sumar bahini hak tos akleng si bangke hunmani maphan class 1 husi tekang bublo tekang bub de rafi nona ni class 9 lo ta alang li sangpi kungring tipi alang li cepat duk cepalak pen amena itu kethak ceparam ripin pen sumar phan pathi pading lo non hunmanim ke class 9 an lo alang litum labang so hem barak along si dolo aprang gal pon da hem do da hem ru railo alang litum a hem alon da la puson mane arbe jang pik alon arbe jang o ke do thai we ke chumu we ben chenglo athima o te kang la son si nang man derlo sangpi kungring tipi la pena sumar bahini pinsu so penaro susu alang litum labang thom si dak dolo alang litum hajira choklem chot bangarit sopti idun chot pensi alang litum amena pok celana lo la hello nil cameraman pan paklang itu why not apra ke dua hemo lagi do lang no do lang lo Nipo phana bangke thiat lu pusini tumke matha ponlo atheke nitum bi hek pen nang utekang bu pen nitum thek nangji pune pai chongdat chot pen nang kalana ko anone kiduk thang nang kelang dunawe nitum ke thiat lu pusi sonsi matha lo nitum phan ana kiduk song pen tame nang utekang bu nang lang lipina ma Jangan lupa curi. Allah, ni kelas 1 ben dam ju. Nonan ke kelas 9 lo sita. Allah mitu man ke cilang lipin. Ipai anu ne nitum han tek nang ji po joy ni am nang chong dat pitun chot sidami nitum han nang nana pamilo
non ke ne kachari ingdeng sirkep an kile longta Chris Joti English medium along father principal atum pensi nangra bomlo kacharli anamta nangtupi bomlo lapen anparta MLA Joyram Ingleng nangra bomlo hunmanim terangpi lapen apai kungri ingtipi pen MLA aphan kachuro pajurpo nitumanta school benta kerap do padar atum principal atum nitumanta nikani bank ban anke fida nang tupi bomlo oh kasi alam nitumanda churoro lapen tu MLA sar nitu Joyram Ingleng apanta churoro nitum school anat pitu kisum kami alang itu alang li pan bacing ni lo pulo tangte ni cuma nang rap People. Ini cing sama orang sih rasa ni people. Hang tu ya. Telaga ambot nang men pilo amba kiduk kisung ahot kachera phenlo ahok pera kera binonglo non doni bhan ka cherab longan da bahari ka cherab lo sonak taxi si alang li Joyram Ingleng harogat ele MLA ahin pen alang li the hijan ka cherab pen munit hijan ka cherab ki sum ke boilong kar jatun theka pot nitum karbing long life pen sami alang li men patram pondalot nasib nasong taxi alang li penangan alang li ele angkang edon doni kalilo penangan tum handa rap lo alang li pusong si rap bom bang bom lo MLA Joyram Ingleng alangli amena jongjong atangka pensi kungri ingtipia tumaphan isi thetan kemisana hem kimrang pilo anparta barpia hem langka chinglua hem pendanglo rihingami kachathora nam lapen langkor anta raponlo denarong pen Bikram Teran Karbianglong live Asam along rialong jakhong ni phaing kora hini thelang arnipen district angbong ka chelenga warsa inghapon klingpo breaking news along pen kenang sorabirta wan iklo kaching hon Karbianglong live kelanga radona phan isi kenang sorabirta COVID-19 na kiso kangdang pontubo majok ilitum asam along rialong jakhong ni phai inkora hini thelang arnipen inter district ka chelenga warsa inghapon klingpo isi pen isia district angbong komatne akorte lapen ingjiratum kedam kebangji doan aphan urmi pen durmi la ninia por ansi cheling ponangpo thelang ni phaing kora hini pen ke district angbong kachika pawarsa abilo laso angbong komatne kenang sora saya phan kedo kedamji dokok lipute tokjir hukumalo deputy commissioner alongpen longnangji Monta hukumalo abi ikpin pen district angbong kachilenga bangke avar sai longli pusi Assam Chief Secretary Kumar Sanjay Krishna pen pangdakpo News X report Karbianglong live Upper Deopani kachilenga tobar pialong langroi kapangkai peralong dolong kavedera jok Upper Deopani arat kachileng kisungpen non puanta jogon elang Deopani constituency kaparlo Upper Deopani aratum kachileng vera dolong langkethe kepondera jok langroi parai kedo rong inkoy aratum kedo kedam kisungnan Dolong kabinet penajo rong inkoy aratum hithi kulat kedam pendanglo lohan kacho jordam japhan lapen hithi pen sanghan kachuan japhan ta akisung nang dokoklo Bangso aroyalong kemesan RCC dolong kimrang pen kachileng nong japhan kedam tang ningkan thom kepen bangso rong inkoy aratum amang heman ponlo Bangso ajo raramang kahiman ningkan thom kebraisi mate kedam tang suri hinira Grace Kep Anikan Hood KEEC pen Bangso Aroy along Dolong Kaselam Ponjia Phan Hukum Pibonsi Kaselam Pangcheng Ponlo Bangso RCC adolong Kaselam Kethek Long pen Upper Deopani Aratum Aningarong CPC Mesen adolong pen Teroy Long Pupusi Ningjepathi Ponrintilo Bonta Dolong Kaselam Kanglen Parpika Jok Non Puanta Anujok Ehongta Ipon Thekte Darajok Non Barla Por Hoda Bangki Upper Deopani Araratuma Bangki Puthot Kisung Nang Pensi Tovar Chileng Koklo Non Barla Por Ahud Lang Royalong Chek Adolong Selamsi Chileng Pontunang Koklo Lasi Bangso Adolong Kaselam Kapatang da Prangja Phanpura Upper Deopani Araratumpen KEEC Aphan Kachuningri Padupon Bokajan pen Ananterang Karbianglong live
Delhi pen nangkanghu baleno pen kriata agari Manipur an kepon bomahut manjalong naka checking ahut nebdunche Kedamtang jakhong ni phai trainer cap arni Manja police station kaparlo Manja ahithi along naka checking kapadua hut Bharat ahempi Delhi arong supi pen nangka chonghujok Maruti Baleno lapen Hyundai Creta automatic agari humni Manipuranat kedam bomahut nebdunche Police kapachini ponatengke Maruti Baleno agari abang Manipur State Imphal District Porompat Police Station arlo Khurai arongosor RK Santa Asopo Rajkumar Prasantasi nangkebe Lapen Kriata automatic agari abangke Manipur State Imphal District Porompat Police Station arlo Kongpal Ningthu Bunglaikai arong amekar Laistrom Ningthu Asopo Laistrom Narendra Meitaisi nangkebe Alang litum phan arona teng kapang saijia phan penap koda longpon pukuta Manja police atum pangdakpon আৰু পাছলৈ যেতিয়া প্ৰস্তুত কৰা যায় তেতিয়া এই গাড়ী দুখন দিল্লীৰ পৰা চুৰি হোৱা বুলি আমি কনফাৰ্ম হওঁ আৰু এই ক্ষেত্ৰত লাইশ্ৰাম নগেন্দ্ৰ মেইতেই আৰু ৰাজকুমাৰ প্ৰশান্তা বুলি দুজন আমি হেণ্ডলাৰ পাইছোঁ তেওঁলোকে গাড়ীখন দিল্লীৰ পৰা চলাই এইটো থৌবাললৈকে লৈ গৈছিল থেংক ইউ আৰু তেওঁলোকে কিবা পাছ লৈ আহিছিল তেনেকুৱা ধৰণৰ হয় তেওঁলোকৰ গাড়ীত আমি মণিপুৰৰ জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী এজনৰ চাইন কৰা কাগজ পাইছোঁ কিন্তু আমি ভাবোঁ যে এইটো পাছ ফেক বনাই দিছোঁ News Edge report Karbi Anglong live Bini prime tama birta ke lapon sikang tonik lo dome thak me ajo ke me